Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Zedi le 5 Fevriye. Nou pou konmans avek bann gran tit. Ozordi dan bilten, Prezidan Patrick Herminie, ki lo en vizit deta Lenn, i vizit de lopital Chennai ozordi apremidi. Dan en konferans lapres, Minis Lasante i donn en mizazour lo bann ka lafyev dengue e chikungunya e sitiasyon mpox e Nipah virus ki annan aletranze. Nou pas lo bann detay. Prezidan Patrick Herminie in vizit de lopital Chennai, Lenn, sa i dan kad en vizit deta ki i pe fer dan sa pei. Ozordi i premye zour sa vizit deta 5 zour. Premye lopital ki Prezidan Patrick Herminie avek son delegasyon ti vizite ti lopital SIMS, ki ofer diferan servis medikal tel ki tretman pour kanser. An se moman, i annan anviron en dizenn Seselwa ki pe trete pour kanser kot sa lopital. Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ti parmi bann minis ki ti akonpanny Prezidan lo sa vizit e lezot manm delegasyon. Swivan sa enn vizit, delegasyon prezidansyel ti al kot Balaji Dental and Maxillofacial Hospital. Laba, i ti zwenn avek fondater sa lopital ki ti'n deza travay Sesel pour anviron 20 an avek Minister Lasante. Plizyer Seselwa in al kot sa lopital pour fer loperasyon lo zot figir, sirtou bann zanfan ki ne avek kek form diformite. Prezidan Herminie ti ariv Chennai, Lenn, bomaten pour son premye vizit deta 5 zour. Parmi bann zofisye ki ti lo erport ti Minis Gouvernman Lenn, Konsil Onorer Zeneral Lenn, osi byen ki O Komiser Sesel Lenn, Lalatiana Accouche, e O Komiser Lenn pour Sesel, parmi lezot o zofisye. Prezidan ti ariv Lenn sorti Dubai, kot i ti pe asiste some mondyal bann gouvernman. E sa vizit in vin lo lenvitasyon Premye Minis sa pei, Narendra Modi. Prezidan Herminie i akonpannyen lo sa vizit par son madanm, Véronique Herminie. Delegasyon i osi enkli lezot minis, o zofisye gouvernman e reprezantan sekter prive. Pandan sa 5 zour ki Prezidan Herminie pou Lenn, i pou zwenn avek plizyer o zofisye gouvernman, enkli Prezidan, Vis Prezidan ek Premye Minis sa pei. Apard vizit kot sa de sant lopital ozordi, i pou osi vizit plizyer landrwa ki relye avek domenn ledikasyon, kiltir ek lanvironnman, parmi lezot. E nou pou annan plis detay lo premye zour vizit deta Prezidan Herminie dan en reportaz demen. Depi lafen Zanvye ziska la, i annan en bes dan lakantite dimoun ki'n raport kot bann sant lasante avek lafyev dengue e chikungunya. Sa in fer resorti dan en konferans lapres Minister Lasante e Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon. In dir ki napa okenn ka Zika ki'n raporte. In osi koz lo sitiasyon mpox ki ankor an sirkilasyon Madagaskar. Se dan bann premye semenn mwan pase ki bann sant lasante in remarke ti annan en logmantasyon dimoun avek lafyev dengue e chikungunya. Sa maladi i arive apre en endividi i ganny pike avek en serten moustik ki propaz plis dan bann letan kot i annan bokou lapli, en sezon ki Sesel ti pe eksperyanse an Desanm. La ki i annan en rediksyon lapli dan pei, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir sa i kapab parmi bann rezon ki i annan en bes dan lakantite dimoun ki'n raporte avek sa maladi dan bann fasilite lasante. I ti fer resorti sa dan en konferans lapres kot Minister Lasante e in osi konfirmen ki zot napa okenn ka Zika. Bann ka apartir katriyenm semenn Zanvye ziska la, i kontinyen desann. Rezon akoz bann ka in desann, ka miltip, i annan fakter kot ledikasyon, dimoun i pli ofe, i pli konsyan, i pran bann mezir pour redwir bann landrwa kot moustik i reprodwir. Apre osi, i annan en bes dan lakantite lapli ki'n tonbe. E byensir, i annan bann entervansyon lasante piblik osi ki pe ganny fer. E parey nou ti konfirmen avan, nou kontinyen konfirmen pour dir sa bann ka fever and rash e chikungunya. E bann tes ki nou fer pour Zika avek dengue, in fact, Zanvye, nou pa ganny okenn ka Zika. Dengue, ou ganny enn ant par la. i zis parey avan, i napa en ogmantasyon. So sa sitiasyon, nou pe prezimen, nou pe antisipe avek bann mezir kontinyen, nou pe kontinyen avek, bann ka pou kontinyen desann pandan bann semenn ki vini. Me sa pa vedir ki dimoun devret fer desann zot gard, zot mezir prevansyon ki nou ti konsey lo la e ki zot pe pratike. Dokter Gedeon in osi koz lo sitiasyon mpox ki ankor an sirkilasyon Madagaskar. Dapre Minister pour Lasante Madagaskar, sa lepidemi in rapidman ogmante atraver pei e ziska le 27 Zanvye sa lannen, Madagaskar in raport 201 ka mpox ki konfirmen san okenn rapor lanmor. Vi proksimite Sesel i annan avek Madagaskar, Dokter Gedeon i dir Minister Lasante pe ranforsi son preparasyon lasante piblik anver sa lenfeksyon. Me dimoun ki pe vwayaz Madagaskar, espesyalman landrwa ki afekte, i bezwen osi pran prekosyon. I annan en lyen direk ant Sesel ek Madagaskar akoz i annan bann koneksyon ase fasil atraver Emirates, Ethiopian Airlines, i al laba preski tou le zour, mon krwar Kenya Airways osi tou, e atraver Moris. E dezyenmman, Seselwa i vwayaz bokou Madagaskar pour plizyer rezon. I annan i al fer en gete, i al fer en debrouy. I annan i al pour lezot keksoz, par egzanp, sex tourism. I annan ki al, bann zistwar ki nou tande, bann lenformasyon ki nou gannyen, se ki Seselwa i al laba e zot fer aktivite seksyel avek en kantite fiy ensi ki garson. So, sa i bann behavior ki ogmant zot risk ekspoze avek mpox. Akoz i annan dimoun ki pa pe manifeste sentonm, selman i kapab enfekte ou. So, mon profite la boner pour lans en lapel avek bann dimoun ki al travel Madagaskar. Nou pa pe anpes zot travel, ki swa Madagaskar, ki swa nenport ki pei. E sirtou la konman sa outbreak Madagaskar i dan larezyon, konport zot. Si zot pou fer laksyon seksyel, servi proteksyon, nou pa pe konsey zot pa fer akoz zot kapab pe ekspoz zot lekor, i a pran sa maladi Sesel. Minister Lasante pou kontinyen sirvey sa sitiasyon mpox e pran bann mezir prekosyon ki apropriye pour redwir risk transmisyon mpox dan pei. E touzour dan konferans lapres, Dokter Gedeon in fer resorti ki pour le moman zot pe pran bann mezir prekosyon pour anpese ki viris Nipah, ki annan zis de ka konfirmen ki'n ganny anrezistre dan Lenn, ariv isi. Viris Nipah i en viris ki pour le moman i trouve Lenn. Dimoun ti konmans koz lo la tar Desanm lannen pase, kot de travayer lasante ti ganny teste pozitif avek sa viris Nipah. Rezilta bann tes ti konfirmen an Zanvye. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki zot pe pran tou prekosyon parey ti annan pandan letan COVID-19. E sa de dimoun zot ti byen malad, i annan enn pe rekipere. Dernyen update ki nou ti gannyen ti semenn pase, enn ti pe rekipere, enn ti ankor pe bezwen swen ase entansif. Ki nou'n fer, nou pe pran bann mezir neseser, bann apart ki donn konsey, nou pe pran mezir prevansyon lo border. Nou deza, pandan sa de trwa semenn, an kontak avek imigrasyon, avek Seychelles Electronic Border Security System atraver Travizory. Nou'n aranze avek zot, zot pe reinstal thermal camera. Sa kamera ki ou pas devan li, check tanperatir deswit. Sa in fini ganny enstale, i pe go live latest Lendi, Lendi le 9 la. Nou pe osi met bann mesaz adisyonnel pour bann dimoun ki sorti Madagaskar ek Lenn, sirtou serten rezyon Lenn. Sa mesaz pou ganny anvoye par email otomatikman, akoz sa bann dimoun i apply online, zot ganny sa, zot donn zot email. So, otomatikman sistenm pou anvoy en email kot zot avek mesaz, dir si ou devlop sentonm pandan ki ou Sesel, ou fer ABCD, ou raporte kot health center, e i annan en hotline osi tou. Sa de hotline i pou lo sistenm. La i fer resorti ki bann zofisye lasante piblik ki travay lo airport ensi ki lo por in ganny formen pour bann tel evantyalite. Si i annan dimoun ki ganny flag, ki letan i ranpli son form, son Travizory form la, letan si i met yes, ki i annan fever, ki i annan rash, otomatikman sistenm pou flag, letan i pas dan channel, i pou flash red, i pou ganny channel kot sa public health officer pour li ganny screen. Dokter Gedeon i fer resorti letan ki i pran pour sa viris Nipah devlope i ant 4 zour a 2 semenn. I azoute ki dan bann ka rar ki arive ziska 45 zour. Se pour sa rezon nou dir bann dimoun ki rantre dan pei, si zot devlop lafyev oubyen zot malad pandan sa peryod up to 21 zour nou'n donnen, then zot bezwen raporte. Zot bezwen enform zot health facility oubyen call sa nimero hotline, 260 6000 oubyen 6001. Fodre fer resorti ki laplipar lenfeksyon ki ganny transmet Nipah, i sorti kot dan zannimo, swa sousouris, swa koson, me selman transmisyon ant imen ek imen i pa ariv fasilman. I pa parey COVID oubyen influenza. Fodre ou annan en kontak pros avek sa dimoun, swa konman en caregiver dan lakour, oubyen konman en health worker, si ou pa pran menm proteksyon, ou pe donn swen, i annan sa kontak pros, e byensir seksyelman. Me parey zot war, ler en pei ki annan 1.46 bilyon dimoun, e i annan de dimoun ki malad ek Nipah, e by the way, nou'n fer preski 200 test bann contact, napa okenn ki pozitiv. So, menm si i annan sa de ka, i pa paret ki pe spread, i paret ki i byen anba kontrol. E fodre dir ki pa tro lwen Bangladesh, ki border ek Bangladesh, zot annan Nipah ase kouraman, parski toulezan bann outbreak ki leve, pe pa tou ki ganny deklare. La Minister Lasante pe demann dimoun pour evite al dan bann landrwa ki zot konnen i annan bann ka. Lav byen bann fri avan manze. Dokter Gedeon pe osi demann dimoun pour evite bwar zi fri ki sorti dan pye palm. Sa i akoz sousouris i vin dan sa bann pye. Evite annan kontak pros avek zannimo. Napa tretman spesifik pour Nipah, apard ki tret sentonm. Dokter Gedeon i fer resorti ki pli gro danze Nipah i kapab donn dimoun lenflamasyon laservel e son to mortalite i ase o. Departman Lekonomi Ble, an kolaborasyon avek Lazans Lantrepriz, MCB, ek lezot partner, pe organiz en latelye pour kapab eksplor e devlop bann lide biznes inovatif dan sekter lekonomi ble. Sa latelye 3 zour pe asiste par serten antreprener e osi etidyan sorti kot Lekol Etid Biznes. Dan sa bann sesyon, zot pou kapab ganny konesans pour kapab adres bann defi ki egziste dan lekonomi ble e vin avek bann nide inovatif pour etabli en biznes. Sa partisipan ki vin avek pli meyer nide pou ganny rekonpanse. Pandan 3 zour, antreprener ek etidyan ki'n montre lentere pour lans en biznes dan lekonomi ble pou kapab eksplor nouvo sekter kot zot kapab fer biznes dan sa sekter. Dan lekonomi ble, i annan plizyer sekter kot dimoun i kapab devlop en biznes ladan, sa i dan tourizm, transformasyon pwason, akwakiltir, lapes, bioteknolozi lamarin, eksplorasyon petrol, parmi lezot. Ki nou pe fer sa 3 zour la, i parey en thinking tank or en thinking session, kot nou pe prezant zot avek bann challenges ki egziste dan blue economy, e zot pou ganny train, e ganny devlope into pull out bann innovative ideas atraver sa bann challenges ki kapab devlop biznes. E zot pou osi ganny sa privilez e ganny train pour aprann ki mannyer i fer en business plan. E anfen, an trwazyenm zour, zot pou prezant zot bann ideas atraver bann challenges, ki solisyon ki annan, e ki business opportunities ki sa solisyon i kapab prezante. Pandan sa latelye lo dernyen zour, bann partisipan pou prezant lide zot biznes, e sa ki pli meyer i pou ganny rekonpans finansyel 75 000 roupi. Sa winner i ava ganny en award pour li kapab devlop sa nide e enplimant sa nide into something tangible ki kapab kree lanplwa, anmenmtan devlop sa laspe blue entrepreneurship dan devlopman blue economy Sesel. Sa proze Blue Economy Business Challenge in deza fer oparavan e in deza prodwi serten rezilta pozitiv. Departman Lekonomi Ble in fer bokou sa bann kalite challenge oparavan. And presizeman, mon rapel, 2023, 2024, nou ti fer spesifikman pour devlop bann antreprener dan sa sekter ki nou apel li circular economy. E sa ti ganny sipor UN sa letan, kot nou ti train en ventenn antreprener, bann zenn ki enterese pour vin antreprener, bann zenn ki vwar bann challenges, bann issues konman en opportunity, pour zot ti ganny train, devlop en business plan, e ganny sa kapasite ki mannyer zot pou vann e osi promot sa. E sa ti ganny fer an 2023, kot apepre 10 zenn ladan ti really fer vreman byen, zot ti ganny serten sipor finansyel pour kapab konmans zot biznes. E la, sa lannen ankor, nou pe kontinyelman fer ankor. Msye Barbe i dir sa proze i pa pe aret la e i pou annan loportinite pour lezot partisipan lavenir benefisye. Nou pe mazinen ki en tel progranm parey i pa vin zis en progranm ki ganny fer lo en baz one-off, me en progranm ki soutenab. Savedir bann sipor finansyel i kontinyen antre, nou kontinyen mobiliz resours, nou kontinyen partnership avek bann envestiser, bann financing institution, ki kontinyelman fer sa lo en yearly basis, lo en regular basis, kot anfen, apre 5 an, nou kapab devlop so many entrepreneurs dan nou pei, dan laspe blue economy, e ki nou kapab dousman war sa loportinite ki nou kapab diversifye nou lekonomi atraver entrepreneurship development dan Sesel. Departman Lekonomi Ble i dir ki satisfe avek partisipasyon depi ki pe fer en tel progranm. I dir ki anvizaze al pli profon lavenir, kot i pa pe zis donn formasyon bann zenn ki anvizaze zwenn sa laspe antreprenarya, me kontinyen donn zot plis sipor pour bann ki'n deza konmans zot biznes, pour ki zot ava anmenn plis reveni pour pei, kree plis lanplwa e diversifye lekonomi pei. Lasanble in termin son travay pour sa semenn ozordi apremidi. Sesyon travay sa semenn in lo reaksyon bann manm lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Dokter Patrick Herminie ti fer Zedi le 27 Zanvye. Parey in leka dan bann reaksyon yer, larepons in divize ant le de parti dan Lasanble an sa ki konsern sa diskour. Bann manm Lasanble Nasyonal in kontinyen donn zot reaksyon pour trwazyenm zour lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Dokter Patrick Herminie ti fer dan Lasanble Nasyonal le 27 Zanvye. Tou manm LDS ki'n pran laparol ozordi in donn rezon akoz ki zot in vwar ki sa diskour i pa'n enn ki'n lo vre leta aktyel Sesel. Ozordi, ler nou pe al selebre 50 laniverser lendepandans, nou pe ganny dir, pa bezwen demann kestyon. Tou sa ki nou'n dir nou pou fer, nou zis bezwen trust the process. Pa mwan ki'n envante, me Dokter President in repete a plizyer repriz dan son ladres SONA. An giz ki pou dril sa dan nou latet, ki finalman nou pou bezwen agree ki sa i mekanizm ki nou pou bezwen adopte e viv avek. Byensir, mon ti ava kontan ki pep e pei i benefisye. Me konman en pep ki nou sipoze endepandan, matir, zis trust the process pa ase. Nou bezwen demann kestyon, rod leksplikasyon pour ki nou konpran e konnen ki mannyer bann keksoz pou abouti san konpromi nou lendepandans konman en nasyon. Msye Herminie i dir ki Seselwa i santi li lib. Ozordi lafreyer in retourn dan nou pei ankor. Me fodre pa ki Seselwa i les Prezidan Herminie, United Seychelles, fer nou per. Sa ki zot oule. Zot krwar zot kapab fer nou retourn anba en sistenm parti inik kot Seselwa i per pour koze. Ozordi Seselwa i annan son laliberte. Fodre pa zanmen les nou vin lesklav en sistenm ankor, en sistenm ek nou, pa ek nou, kot bann ki pa siport US i ganny viktimize, i ganny pouse dan travay. Leta nou nasyon i konsern nou tou. Leta nou nasyon i konsern nou, i konsern nou pei li menm, nou fanmir e nou zanfan ki fitir nou zenerasyon. Seselwa i swiv tre pre sa ki pe ganny dir, akoz i le moman osi pour zot kapab analize, balanse e tir zot prop konklizyon lo si sa swa ki zot ti fer an 2025 ti enn ki ti meyer. Si sa swa ki zot in fer ti vreman enn ki Sesel e Seselwa ti bezwen, oubyen eski apre tou sa bann doz dimyel ki zot in gannyen avan eleksyon osi, ki Seselwa pa pe prezan fer fas avek latris realite ki zot in ganny vann en kabri dan sak? E lo kote US, bann ki'n pran laparol, zot in donn rezon akoz ki zot in vwar sa diskour konman enn bann pli meyer diskour lo Leta Lanasyon ki en Prezidan in fer pandan sa bann dernyen lannen. Premye keksoz ki mon'n vwar dan diskour Prezidan Herminie, se ki sa zonm in ekoute. Mon ava dir ki en dimoun ki kontan ekoute e ki'n aktyelman tande sa ki dimoun in dir avek li. In ekout son pep, pe enport kot zot ete e kwa ki zot afilyasyon politik, Laprev ki in ekoute i dan son diskour ki in delivre, ki reflekte bann bezwen, rev e swe e aspirasyon pep Seselwa. Prezidan Herminie in site ki lemoman in arive konman en pep pour nou reflesir lo lavenir e etabli direksyon kler, sirtou atraver nou zenn zenerasyon, kot lepase i reste sa mezir ki pou kontinyen gid nou ver lefitir san okenn regre. Madanm Speaker, leta nou nasyon i osi egal leta moral sa pep, kot plizyer ti'n perdi lespwar e viv anba presyon e stres lavi fas avek lafason ki nou pei ti pe ganny gouvernen dan sa dernyen 5 an. Bokou promes ti'n ganny vann ek sa pep, me laplipar sa bann promes ti zis dan vid e in ganny kase. Nou lo sa kote latab, nou pa pou perdi nou letan pour eksplik zot pour trust the process. Akoz tou fason zot pa pou gannyen konpran. Madanm Speaker, nou pa ekspekte en group politisyen ki'n fail sa pep konpran vre fason pour fer marse en pei. Tou fason, zot pou war rezilta trust the process anmezir Sesel i bouz lo sa lot nivo anba direksyon Prezidan Patrick Herminie. Lekel sa Prezidan ki'n fer plis ki Prezidan Herminie dan sa kourt letan? Tou sa ki Prezidan Herminie in fer pandan selman 3 mwan, annou konpar li avek sa ki entel in fer pandan 5 an. I ti promet nou nouvo kabri, be nou pa ankor war. Mon pa konnen si in ariv laba kot LDS, me selman nou pa ankor war. I ti promet nou en nouvo lendistri kannel, 5 an in pase, nanryen. Mon kit sa avek zot, lepep Seselwa. Espesyalman ler zot in ekout ladres Prezidan semenn pase lo leta nou nasyon. E mwan mon konnen ki an gran mazorite ek zot pou dakor ek mwan ler mon dir entel pa'n kapab travay lo menm nivo ki Prezidan Herminie. Tou manm Lasanble ki'n donn zot reaksyon lo diskour Leta Lanasyon in fini fer li ozordi e Lasanble i repran son travay Mardi prosen pour en lot sesyon. E se la osi ki nou termin sa bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.